das Blut erschütt, das damals ransomed me and quickened from the dead. I gave, I gave my life for thee, what hast thou given for me? I gave, I gave my life for thee, what hast thou given for me? My Father's house of light, my glory-circled throne, I left for earthly night, for wandering sad and lone. I left, I left it all for thee, hast thou left aught for me? I left, I left it all for thee, hast thou left aught for me? I suffered much for thee, more than my tongue can tell, of bitterest agony, to rescue thee from hell. I've borne, I've borne it all for thee, what hast thou borne for me? I've borne, I've borne it all for thee, what hast thou borne for me? And I have brought to thee, down from my home above, salvation full and free, my pardon and my love. I bring, I bring this gift to thee, what hast thou brought to me? I bring, I bring rich gifts to thee, what hast thou brought to me? There is a fountain filled with blood, drawn from Emmanuel's veins, and sinners plunge beneath that flood lose all their guilty stains, lose all their guilty stains, lose all their guilty stains. And sinners plunge beneath that flood lose all their guilty stains. The dying thief rejoiced to see that fountain in his day. And there may I, though vile as he, wash all my sins away. Wash all my sins away. Wash all my sins away. And there may I, though vile as he, wash all my sins away. Dear dying Lamb, thy precious blood shall never lose its power, till all the ransomed church of God be saved to sin no more. Be saved to sin no more. Be saved to sin no more. Till all the ransomed church of God be saved to sin no more. Ere since by faith I saw the stream thy flowing wounds supply, Redeeming love has been my theme, and shall be till I die, and shall be till I die, and shall be till I die. Redeeming love has been my theme, and shall be till I die. On a hill far Gooden Morjen. Jieda eena von junt. Ekj wensch junt Gottes Fräd em Hoaten vondoag zemorjes. Ekj wudd hia jleichen vondoag zemorjes daut ieeschte een Varsch to läsen, bekaunda Varsch ut Jesaja 53, Varsch 5. Isaiah 53, verse 5. But he was wounded for our transgression, he was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Doch wia hee wäajen onse Sinden veletzt, hee bruak unja ons Vegonen dol, opp am lach de Strof, dee ons heel muak. Doaderch, daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Woo scheen. Woo scheen. Noch eemol, un jieda eena von junt welcome, waut doa vondoag dise Bootschoft seenen aunhorchen deit. Mucht Gott junt säajnen. Daut es vondoag fa ons, es, schient soo en gaunz North America, jleew ekj, es daut soo staut, daut wie nich mea soo jeweenlich Gottesdeenst haben, lota soo Wäakj. Wie sent bekaunt doamet, daut de Rejierungen wellen haben, wie sellen nich aus groote Grupp toopkomen. Soo, dan doo wie opp eemol veschiedne Dinja, toom daut wie dan äwa kjeene Kjoakj haben un Kjoakj aunhorchen. Soo, daut es hia fa ons, fa onse Kjoakj vondoag waut Nieet, daut wie daut soo dit livestreamen doonen. Un doawäajen, wan opp eemol irjentwua een bät Interruptions sent von onse Sied ut, doawäajen wensch ekj, kjenn jie, bruck daut nich aufbräakjen von Gottesdeenst, kjenn jie ruhich un jeloten bliewen doamank. Wie proowen ons Bastet hia opp dit Enj. Wie haben Aunjestalde, waut sikj aun de Kamera doonen. Un ekj well, daut Gott mie Wieed jäwen deit, ekj well Gott sien Wuat rutbrinjen to junt. Mucht Gott junt säajnen. Ea wie äwagonen wieda en de Bootschoft, wudd ekj jleichen noch een kortet Jebäd auntoleiden. Himmlischa Voda, Jesus Christus, wie komen hia ver dien Aunjesecht en dise Morjestund. Wie danken die, Jesus, fa daut du doa best em Himmel. Wie vetruen daut faust, wie weeten, du best de himmlischa Voda, un doa dank wie die fa. Un besondasch, Jesus, daut du aus een Kjint opp dise Welt nopp jebuaren kjeemst, toom hia diene Oabeit doonen, de Menschen, de Jinja, de Menschen, waut aun die jleewden, bekaunt moaken met die, met dien Wuat, met Gott sien Wellen, un dan stoawen aum Kjriez fa onse Sinden. Dankscheen, Jesus, fa dän Wajch gaunz gonen fa mie un fa aule. Nu, Jesus, wurscht du wieda met bie ons sennen dise Morjestund, un aus Gottesdeenst wurscht du ons säajnen, jeistlich, un met ons sennen aus ons Jebäd, un uk soo äwa de gaunze Welt, wua emma dien Wuat woat rutjebrocht. Wurscht du Menschen noda no die trakjen, aus ons Jebäd, aus mien Jebäd en Jesus Christus sien Nomen. Amen. Soo, wan wie aun dit Varsch denkjen, dan hia en Jesaja 53, Varsch 5. Woo väl wieet es mie daut vondoag, waut Jesus jedonen haft fa mie doa aum Kjriez? Woo väl wieet es mie daut? Es mie daut werkjlich waut wieet? Woo jeit mie daut, wan ekj doaräwa denkjen doo? Waut mien Hoat, waut miene Seel, waut mien Kjarpa, woo ekj daut aun, daut daut waut Besondret es un daut ekj Poat sie aun daut, waut Jesus doa jeläden haft? Daut ekj doaderch vondoag kaun een jlekjelja Mensch sennen, eene Persoon sennen, waut doa frie jekoft es von de Sind derch Jesus sien Bloot, waut Jesus haft frie jekoft. Woo jeit mie daut? Woo väl wieet es mie daut? Jesus, aus hee doa aum Kjriez henjen deed opp Golgatha, dan säd hee, ver hee stoawen deed, dan säd hee: "It is finished." Daut es foadich. Daut es nu foadich. Daut es nu vollbrocht. Woo scheen. Woo scheen, daut Jesus dän Wajch gaunz gonen deed fa mie un fa die. Hee säd: "It is finished." Daut es nu foadich. Fa daut, waut hee en dise Welt wia nenjekomen, de gaunze Oabeit, waut hee hia jedonen haud, un dan doa aum Kjriez stoawen fa mie un fa die, daut es nu foadich. Daut es vollbrocht. Woo scheen. Woo scheen. Matäus 28, Varsch 18, doa sajcht Jesus: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un oppe Ieed." Mie es aule Jewault jejäft. Daut wia ver Jesus nom Himmel foaren deed, dan säd hee daut to siene Jinja: "Mie es aule Jewault jejäft em Himmel un oppe Ieed." Hee es aulmajchtich. Jesus es aulmajchtich. Aus hee opp dise Welt wia, dan wia hee en jewesse Hinsicht to han, jo, hee wia limited aus eene Persoon en dise Welt, wan hee uk one Sind wia un hee wia Gott sien Sän, oba hee wia limited en woo soo hee de Jewault brucken deed, ooda sien Kjarpa haud limits, soo to sajen, nich? Sien Jeist aus Gott sien Sän, hee wia doano aulmajchtich, hee kunn Menschen jesunt moaken, heelen, un hee kunn Wunda doonen un soo wieda. Doa wia hee, haud hee goode Krauft too. Oba aus daut aula äwa wia, siene Mission hia en dise Welt, dan doa aum Kjriez säd hee: "Daut es foadich." De Message vondoag, de Titel doavon, ekj nan daut Jesus' Compassion and Suffering. Jesus, Jesu Erbarmen im Leiden. Jesus, dee haud, ver hee stoawen deed, wie sent met de Jeschicht bekaunt, en Johanes 13, doa finj wie daut, woo Jesus met siene Jinja toop noch daut Owentmol haud, ver hee faustjenomen wort un ver siene Lieden aunfangen deeden. Un daut de Johanesbreef daut de Lenj gonen deit, dan sent doa jewesse Kapitels tweschen von daut Owentmol, waut sien Lieden, waut am faustjenomen wort, waut Jesus faustjenomen wort, doa sent some Kapitels tweschen, wua Jesus bäden deit fa ons ooda fa siene Jinja, un veschiedne Aufscheet, waut hee haud met siene Jinja un soo wieda, veschiedne finj wie doa noch. Un dan kom wie bie Johanes Kapitel 19. Un daut es, ekj well jlikj trigj to bie, entschuldige, Johanes 18, daut 18. Kapitel. Jo, ekj hab mie een kjlien bät äwa to gonen, waut daut doa aula, waut wie doa finjen doonen von Jesus. Daut 18. Kapitel, daut ieeschte es von woo Jesus woat faustjenomen. Un ekj well junt Moot toospräakjen, wiels wie dise heilje Doag, wiels wie jieren, daut fa junt selfst, dise Jeschicht äwaläsen em Tastament, un well ekj en veschiedne Breew, dise Jeschicht en Matäus, Markus, Lukas un Johanes, aule vea Evangelium. Soo ekj well junt Moot toospräakjen, daut dee läsen fa junt selfst noch. De 18. Kapitel, doa fangt et aun, Jesus woat faustjenomen, es daut doavon, woo daut passieren deed, doa em Goaden, doa em Goaden, Olivengoaden. Un dan daut näakjste es, woo Jesus woat ver Hannas jebrocht, ver dän Hoogenpriesta. Un dan haben, woo Petrus Jesus veleajen deed, es daut näakjste. Hannas vehieet Jesus un dan Jesus ver Pilatus. Daut finj wie aule en daut 18. Kapitel. Un en daut 19. Kapitel, doa finj wie daut, woo de Soldoten Jesus spotten deeden. Äwa am spotten deeden, am vespotten deeden. Un dan noch, woo Jesus toom Doot veuadeelt woat, woo daut sikj daut romnämen deed. Un dan kom wie bat woo Jesus aum Kjriez wia, woo am jekjriezicht wort. Un mie jankat daut Poat to läsen ut Johanes 19, Varsch 16, woo sikj daut romnämen deed. Schlieslich jeef Pilatus am han, daut see am kjriezjen kunnen. See neemen Jesus un leiden am wajch. Un hee druach sien ieejnet Kjriez un jinkj doamet no eenen Plauz, dän see Schädelplauz nanden, en Hebräisch Golgata. Doa kjriezichten see am un noch twee aundre, am en de Medd un de aun jieda Sied eenen. Pilatus schreef eene Äwaschreft un stald dee opp daut Kjriez. Un dit es, waut hee schreef: Jesus von Nazaret, de Judenkjennich. Väl Juden lausen dise Äwaschreft, wiels de Plauz, wua Jesus jekjriezicht wort, dicht bie Jerusalem wia, un dee wia en Hebräisch, Lateinisch un Griechisch jeschräwen. Dan säden de jüdische Hoogepriesta to Pilatus: Schriew nich de Judenkjennich, oba daut hee säd, hee wia de Judenkjennich. Pilatus säd: Waut ekj jeschräwen hab, hab ekj jeschräwen. Aus de Soldoten Jesus jekjriezicht hauden, neemen see Jesus siene Kjleeda un deelden dee en vea Deelen, fa jiedrem een Deel, un soo uk dän Äwarock. De Äwarock oba wia een gaunz en eent jewownet Stekj onen Not. Dan säden de Soldoten eena toom aundren: Well wie dän nich twei rieten, oba leewa Lessa trakjen, to seenen, wäa dän haben saul? De Schreft saul erfelt woaren, soo aus jeschräwen steit: See deelden sikj miene Kjleeda en un losten äwa mienen Äwarock. Un daut es, wuarom de Soldoten daut deeden. Biem Kjriez stunden Jesus siene Mutta un siene Mutta äare Sesta Maria, Klopas siene Fru un Maria Magdalena. Aus Jesus siene Mutta sach un uk dän Jinja, dän hee goot wia, bie ar stonen, säd hee to siene Mutta: Fru, kjikj eemol, daut es dien Sän. Dan säd hee to däm Jinja: Kjikj eemol, daut es diene Mutta. Un von dee Stund aun neem hee dee no sien Hus. Dan de 28. Varsch, wua Jesus es beschräwen, woo hee stoawen deed. Nohäa, aus Jesus wist, daut nu aules jeworden wia un doamet de Schreft erfelt wort, soo aus jeschräwen stunt, säd hee: Mie darscht. Doa stunt een Jefäs met Wienädikj. Dan neemen see eenen Schwaum, Sponge, un leeten dän voll dän Wienädikj trakjen, spekjten dän opp eenen Stock un hilden am dän nom Mul. Aus Jesus dän Wienädikj jekjräajen haud, säd hee: Nu es aules foadich jebrocht. Dan buach hee dän Kopp rauf un jeef sienen Jeist opp. Jesus, hee wull de gaunze Wajch gonen, hee deed. Woo hee säd, daut et es vollbrocht, soo aus Jesus daut sajen deed, daut wia, nu wia daut vollbrocht, waut aul bie 4000 Joa ver dit, woo de Tiet no Gott vesproaken haud, waut doa passieren wudd. Un wie finjen daut en 1. Mose Kapitel 3, woo Jesus aus no däm, jo, aus Gott de Welt jemoakt haud, un woo hee dan, aus de Sindenfaul doa wia em Goaden Eden. Un wie weeten, dee kjeem ieeschtens derch Eva un Adam dan uk. See hauden sikj beid vesindicht, oba derch Eva kjeem et. Un woo Gott dan sajen deed, waut doa passieren wudd. Daut Eva äare Nokomenschoft von de Fru wudd eene Nokomenschoft sennen, waut dän Fient ooda de Schlang noch mol wudd opp dän Kopp staupen. Un de Schlang wudd aun de Hack vewunden. De Fient wia aus majchtich, es kraftvoll. Un hee haft väl Elend, väl Weedoag en dise Welt kunt nenbrinjen derch dän Sindenfaul un derch daut Menschen en Sind jebuaren sent. Un een sintlichet Läwen fieren doonen. Doa es väl aun dee Sied. Un oba nu wia daut vollbrocht, waut Gott dan aul säd em Goaden Eden, waut doa passieren wudd. Dit wia nu vollbrocht. Nu, äwa 5000 Joa trigj. Ah jo. Nu opp eemol, nu wia daut foadich. Nu es daut vollbrocht. De Erleesunk. Waut wia vollbrocht? Salvation. Fa ons Menschen. De Sindenfaul muak ons soo jries, soo sintlich. Un nu haud Jesus dän Wajch gaunz opjemoakt fa mie un fa die, daut wie derwen derch sien Bloot en dän Himmel komen. Daut es waut doa vollbrocht wia. Daut wia nich bloos daut, okay, nu wia sien Kjarpa, nu storf hee, nu jeef hee opp, nu jeef sien Kjarpa opp. Daut wia een Dinkj. Oba met daut, daut hee oppjäwen deed, wia de groote, groote, groote Erleesungsplon vollbrocht. Doa aum Kjriez. Jesus deed daut. Hee jinkj dän gaunzen Wajch. Woo scheen, woo wundavoll. Daut hee nich mank aul dit, enne Städ daut hee doa em Goaden Getsemane, wua hee doa rinjen deed, wua hee doa kjamfen deed, wiels hee wist, waut am komen wia, daut am wudd jekjriezicht woaren, daut hee dan oppjäwen deed, dan jinkj hee doa derch. Hee säd: "Gott, nich mien Wellen, oba dien Wellen saul passieren." Un hee jinkj dän gaunzen Wajch. Hee jinkj dän gaunzen Wajch fa mie un fa die. Wundavoll. Wundavoll, waut Jesus ut Leew fa ons deed. Wäajen sikj wia daut nich. Jesus jinkj dit nich derch wäajen sikj, nich wieda aus hee wist, Gott haud am beroopen toom dit doonen. Soo en dee Hinsicht han, hee wia jehuarsom un hee deed daut derchgonen, wäajen hee wia jehuarsom to Gott aus Gottes Sän. Oba daut Dinkj wia fa mie un fa die. Daut hee deed daut nich wäajen sikj selfst, daut wajchgonen. Hee deed daut fa mie un fa die. Un hee wist daut, daut daut brukt daut, toom daut de Sindenschult bie Gott wudd betolt sennen. Daut Gott daut wudd aus eene Tolinj aunnämen, Jesus sien Bloot, Gottes Sän sien Bloot veranen loten, stoawen aum Kjriez. Dee Tolinj, daut wia nu bie Gott, toom daut onse Sinden betolt sent. Waut fa een groota payment muak Jesus doa aum Kjriez. Een groota payment, eene groote Tolinj, waut hee doa moaken deed fa mie un fa die. Woo scheen, woo wundavoll. Wie wellen noch kjikjen en een aundret Evangelium, wie haben noch en Lukas to kjikjen, woo daut doa räden deit von, aus hee doa aum Kjriez stoawen deed. Daut jeft ons doa noch een Bilt, besonda aun jedocht aun sien Metlieden, waut hee fa ons Menschen haft. Un daut hee daut bewiesen deed, aus hee doa aum Kjriez henjen deed. Lukas Kapitel 23, Varsch 33, doa jankat mie some Varsch läsen, woo sikj daut doa romnämen deed. Un aus see bie de Schädelplauz kjeemen, kjriezichten see am doa un uk de twee Vebräakja, eenem aun de rajchte un eenem aun de linkje Sied. Dan säd Jesus: "Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen." Un see trocken Lessa, om sikj siene Kjleeda entodeelen. Un de Menschen stunden un kjikjten too, un soogoa de Volkjsleida met de aundre toop dreewen äaren Spott äwa am un säden: "Hee haft aundre jeholpen, un wan hee Christus, Gott sien Sän, Gott sien Utjewälda es, dan lot am sikj nu selfst halpen." De Soldoten dreewen uk äaren Spott met am un kjeemen un booden am suren Wien aun. Un säden: "Wan du de Juden Kjennich best, dan halp die selfst." Un äwa am wia en Griechisch, Lateinisch un Hebräisch jeschräwen: "Dit es de Kjennich von de Juden." Dan lastad eena von de Merda aum Kjriez äwa am un säd: "Wan du de Christus best, dan halp die selfst un uk ons." Oba de aundra beschwicht am un säd: "Ferchst du nich eemol Gott, wiels du best unja deselwje Vedaumnis? Un wie kjrieen met Rajcht dän Loon, dän wie vedeent haben. Oba dis Maun haft nuscht Onjeschekjtet jedonen." Dan säd hee to Jesus: "Herr, denkj aun mie, wan du en dien Rikj nenkjemst." Jesus säd to am: "Ekj saj die de Woarheit, du woascht vondoag met mie em Paradies sennen." Woo Jesus doa en dän 34. Varsch, waut hee doa sajen deed, waut fa eene Leew rand doa ut Jesus sien Hoat rut fa mie un fa die. Hee sajcht: "Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen." Aus am doa jekjriezicht wort, aus wie vestonen, met Näajel derch de Henj jeschlonen, toom aum Kjriez henjen. Dan opp eemol doa malt Petrus noch: Voda Gott, vejeff dise Menschen äare Sind. Wuarom? See weeten nich, waut see doonen. Dise Menschen wisten nich, daut dit Jesus, Gottes Sän, wia, waut see doa kjriezen deeden. Wiels de mieeschte nich doavon. Veleicht uk kjeena von an. Ooda werkjlich erkjanen kunnen, bejriepen kunnen, nä? Jesus säd: Voda, vejeff an, wiels see weeten nich, waut see doonen. Woo väl mol haft Jesus aul mie un die en ons Läwen vejäft un to Gott jesajcht: Dis Maun, dee weet nich, waut hee deit. Hee deit hia orrajcht. Hee deit sikj hia vesindjen. Daut es nich rajcht, waut hee deit. Oba vejeff am, vejeff am, vejeff am. Un doa es Vejäwunk. Wie haben em Varsch jesajcht, daut Gott es ons Vemedla, Entschuldigung, Jesus es ons Vemedla tweschen ons un Gott. Jesus es ons Vemedla. Un wan Jesus doa bie Gott enstonen deit fa mie un fa die: Gott, vejeff dis oame Sinda. Dee es bußfertig. Dän deit daut leet. Vejeff dän daut. Dän deit daut leet. Vejeff dän. Hee wist nich, waut hee deed, un hee jinkj orrajcht, oba am deit daut leet. Vejeff. Jesus haud soon Metlieden. Haud soon grootet Metlieden. Daut es onbejrieplich, waut fa grootet Metlieden Jesus met die un met mie haft. Un wan wie dan seenen doonen, woo Jesus hia dän Vebräakja doa aum Kjriez, wie finjen, daut wieren twee Stekj, waut doa met am toop jekjriezicht worden, eena aun jieda Sied von Jesus. Un de eena, dee lastat Jesus, haud sikj uk domm äwa am. Hee haud daut jehieet, woo de Soldoten un veschiedne Menschen Jesus sikj domm hauden äwa am un spotten deeden, un deeden see uk soo stonen. Un dan sajcht de aundra Maun: Ferchst du nich mol Gott? Kjikj mol, dis Maun, waut hia jekjriezicht es tweschen ons, dee es goanich schuldich. Soo aus Jesus sikj benämen deed, soo aus hee sikj oppstalen deed un sikj goanich wäaren deed, un hee leet sikj doa kjriezjen aum Kjriez. Jinkj de Schaund derch von aum Kjriez stoawen. Friewellich. Dis Maun sajcht: Jesus, denkj aun mie, wan du en daut Paradies kjemst. Jesus, du denkj aun mie. Dis Maun sach daut en, daut Jesus wia onschuldich un daut Jesus Gottes Sän wia. Un daut Jesus Krauft haud, om to heelen, om Fräd to jäwen. Daut doa eene Power wia en Jesus. Ekj weet nich krakjt, woo wiet hee daut erkjant haft, oba daut Jesus onschuldich wia un daut Jesus en een Rikj nenkomen wudd, wua dis Maun wist, doa hieed hee nich nen, wiels hee wia een Vebräakja. Hee hieed doa nich nen. Oba hee wull doa han. Hee wull uk. Dis Maun, dee haud een Velangen, doa to sennen, doa han to doonen, wua Jesus wudd sennen. Wiels hee sach daut, doa wia waut gaunz, gaunz Besondret. Un daut en Jesus. Hee wull met dän Jesus wull hee noch mea to doonen haben, met däm wull hee toop sennen. Hee wull opp eene Städ sennen, wua Jesus wia, wiels hee sach, doa wia Jelotenheit, doa wia Fräd. Doa wia something, waut dise Welt nich aunbeeden, nich to beeden haud. Dis Maun, dis Vebräakja, dee haud aule Sorten beläft en dise Welt. Hee wia schuldich to stoawen aum Kjriez, nom Jesaz no to dee Tiet. Wia een schwoara Vebräakja. Hee haud en dise Welt, derch dise Welt han un trigj, hee haud beläft un jedonen, beese Dinja jedonen, vernäm ekj soo aun, un hee haud daut Läwen ruchloos derchjeläft. Nu opp eemol sitt hee, aus hee aum Kjriez henjen deit. Dise Städ, wua dis Maun, waut met ons toop jekjriezicht wort, wua dee es, ooda wua dee woat han, dän siene future, doa mucht ekj uk soo een Poat haben. Daut es bloos gaunz sest waut, aus waut dise Welt auntobeeden haft. Daut es gaunz sest waut. Doa well ekj sennen. Un woo scheen, Jesus, doa aum Kjriez, hee docht aun dis oame Sinda. Un hee sajcht to am: Vondoag woascht du met mie toop em Paradies sennen. Vondoag. Dis Maun, dee haud Buße jedonen, hee haud omjewongen, wan hee aum Kjriez henjen deed. Oba hee wankt om met sien Senn un jeef sien Hoat no Gott, no Jesus. Daut es een kloaret, scheenet Väabilt von woo Jesus barmhoatich un jnädich es. Woo Jesus de Oabeit aum Kjriez goanich lijen leet met Menschen halpen. Hee holp Menschen vom Kjriez, wua hee halploos henjen deed. Wan ekj saj halploos, daut wia wäajen hee sikj doa haud to han jejäft, dan wia hee helpless. Ekj mucht noch eemol trigjgonen no daut Poat waut wie en Johanes 19 finjen doonen von woo Jesus stoawen deed, ooda groz ver hee stoawen deed. Noch mea von sien compassion, von sien Metleet waut hee haud, Metlieden met ons, met aundre Menschen. Doa finj wie daut, lot mie mol seenen waut fa Varsch daut es. 26. Varsch. Johanes 19, Varsch 26. Aus Jesus siene Mutta sach, un uk dän Jinja, dän hee goot wia, bie ar stonen, säd hee to siene Mutta: "Fru, kjikj eemol, daut es dien Sän." Dan säd hee uk to dän Jinja: "Kjikj eemol, daut es diene Mutta." Un von dee Stund aun neem hee dee no sien Hus. Jesus, dee deed hia, en de Loag waut hee wia, wan wie sajen, hee wia helpless, en de Loag waut hee wia, wäajen hee sikj doa to han jejäft, deed hee noch sien Bastet, waut hee kunn fa siene Mame. Hee wia besorcht om siene Mame. Oba wie seenen daut hia, daut Jesus, dee nand ar doa nich mol Mom, Mutta, Mother. Hee sajcht, du best Fru. Wie kjennen ons daut väastalen. Jesus siene Mame, Maria, waut doa bie uk aum Kjriez stonen deed, waut toosach, woo äa Sän jekjriezicht wort, äa Hoat woat sennen to fiene Bieta jefollen, waut sikj soo jefeelt haud. Daut wia soo väl aus see vedroagen kunn, ooda noch mea. Daut wia mea aus see vedroagen kunn, kaun see jefeelt haben. Soo unerträglich, soo schwoa. Un dan deed Jesus ar aul nich Mame nanen, wiels daut kunn noch wada noch een Spies mea derch äa Hoat gonen, wan see noch wudd hieren, Mom, Mom. Dan säd hee: Weib, Fru, Fru. Hee wull siene Mame daut leichta moaken. Hee haud Metlieden met siene Mame, waut gonen deed. Jesus, dee aum Kjriez henjt un siene Wunden. Hee haud Metlieden met siene Mame. Un daut baste, waut hee doonen kunn, daut wia dit: Johanes daut aunvetruen, fa siene Mame to sorjen. Nu, wie froagen ons dan veleicht, nu, haud Jesus goanich noch mea Breeda? Jo, hee haud. Wie finjen daut hee haud äwen Sestren. Woosoo must dis Johanes nu, ooda woosoo sull dee nu fa siene Mame sorjen? Dee no sien Hus nämen? Daut sajcht hia nich, fa woo lang daut jewast es, oba daut sajcht hia, daut Johanes neem sikj Jesus siene Mame aun. Von dee Stund aun neem hee dee no sien Hus. Wäa wia Johanes? Johanes, daut wia een Feschamaun, ver Jesus am roopen deed. Hee wia een von Zebedäus siene Junges. Un Jesus, dee roopt am, aus hee met sien Brooda Jakobus un met sien Voda toop deed de Feschanat flekjen. Dan roopt Jesus am un sien Brooda un dan veleeten see äa Voda doa, dise beid Junges, Johanes un Jakobus, un jinjen Jesus hinjaraun. Soo, Johanes wia derch Jesus siene Oabeit, siene Mission, waut wie maunchmol von bie 3 Joa von räden doonen, waut hee Oabeit deed, mank de Menschen sikj openboaren deed un prädjen deed un soo wieda. Johanes wia aul dise Tiet met Jesus toop jewast. Hee wist von Aunfank aun, waut Jesus aula jedonen haud, waut hee wia derchjegonen, waut fa Wunda hee jedonen haud. Hee wist, waut fa Kjamfe Jesus wia derchjegonen, wan väle von dee, ooda besondasch Goaden Getsemane, ver hee jekjriezicht wort. Un Johanes wist om Jesus sien Läwen aun. Un wan wie kjikjen doonen, noch een Dinkj, Johanes, daut Beschriewungen sent, daut see gaunz faust jleewen. Johanes haft dit Buak jeschräwen, krakjt, wua ekj läsen deed, daut Evangelium Johanes. Un dan uk noch ieeschte, tweede un dredde Johanes. Un oba hee deed sienen Nomen goanich selfst oppnanen. Hee nand sikj doa bloos een Jinja, dee Jesus goot wia. Daut felt sikj, wie nämen daut doa rut. Johanes haud daut soo kloa, daut Jesus wia am goot. Jesus wia am goot. Es daut nich uk, waut wie kjennen vondoag waut von lieren? Daut wie daut gaunz kloa haben, gaunz kloa hoolen, wie derwen daut, derch Jesus siene Jnod, derch Gottes Jnod, gaunz kloa haben, daut Gott es ons goot, Jesus es ons goot, hee haft miene Sindaschult betolt, hee es mie goot. Johanes, dee benant sikj aus de Jinja, dee Jesus goot wia. Aus Jesus met siene Jinja toop daut Owentmol haud, ver am jekjriezicht wort, ver hee daut lieden deed, dan finj wie daut en Johanes 13, finj wie daut, ekj wudd dan wellen dän Varsch läsen, doa han bläden un läsen dän Varsch, Johanes 13, Varsch 23. Jesus sajcht, wäa am veroden woat. Un dan de 23. Varsch, eena von dee, de Jinja, dän Jesus goot wia, wia daut dichtste bie Jesus. Wie finjen daut, Johanes wia doa biem Owentmol, aus Jesus daut Owentmol haud met siene Jinja, hee wia daut dichtste bie Jesus. Hee hilt sikj dicht bie Jesus opp. Hee wia dicht bie Jesus. Un dan finj wie daut 18. Kapitel, krakjt von wua am faustjenomen woat, wua Jesus faustjenomen woat, Johanes 18, Varsch 15. Doa sajcht et, Simon Petrus un noch een aundra Jinja jinjen Jesus hinjaraun. De aundra Jinja wia dän Huagenpriesta bekaunt, un soo jinkj hee, dee met Jesus en dän Huagenpriesta sien Paulaust nenn. Hee deed nich sienen Nomen hia oppnanen. Johanes sajcht nich, daut hee daut es, oba wie nämen daut kloa rut, daut Petrus un Johanes, see jinjen Jesus hinjaraun. Aus see am hauden faustjenomen, hinjaraun. Soo daut meent, ekj näm aun, see sent een bät von hinjen, een bät hinjaraun jegonen, seenen waut passieren woat. Oba dis aundra Jinja, waut Johanes es, waut wie kloa nämen aus Johanes, dee es met dän Huagenpriesta bekaunt un dee jeit doa uk en dän Huagenpriesta sien Hus nenn. Hee woagt sikj doa nenn to gonen. Hee es bekaunt met dän Huagenpriesta. Un hee jeit mau doa nenn, wua Jesus es. Hee woagt sikj doa. Hee woagt sikj doa. Johanes, schient soo, hee wia de eensja Jinja von Jesus siene, waut sikj daut woagt, doa nenn to gonen, en daut Hus nenn, doa met Jesus to sennen. De Lenj seenen, waut passieren wudd, aus Jesus sien Jinja. Denkj wie wada doaraun. Johanes wist, daut Jesus wia am goot. Johanes wist daut. Un dan hia de 19. Kapitel, waut wie aul jeläst haben. Sajcht et, aus Jesus siene Mutta sach un uk dän Jinja, dän hee goot wia. Jesus sach dän Jinja, wäm hee goot wia, daut wia Johanes. Aus hee dän doa sach, dan sajcht hee to siene Mom: "Kjikj mol, daut es dien Sän." Soo Jesus, dee deed aum Kjriez en siene Weedoag, ver hee stoawen deed, hee docht aun aundre Menschen rom am. Ieeschtens, daut hee daut derchgonen deed, aum Kjriez stoawen deed, wellich wia daut to doonen, daut wia, wäajen hee, Jesus Christus, wia ons soo goot. Am wia daut nich too een groota Payment, sien Läwen to jäwen fa miene Sind, fa diene Sind. Hee wia ons soo goot. Daut wia, hee storf doa fa aule Menschen. Fa aule Menschen storf hee doa eemol. Un dee Tolinj es bie Gott jelich fa aule onse Sind. Woo scheen. Oba dan en dee Weedoag, waut sien Kjarpa doa haud, waut hee derchgonen deed, docht hee aun Menschen, waut doa rom am wieren. Hee docht aun an un hee wull daut Baste fa an. Wie kjennen soo denkjen, na jo, Jesus siene Mame, wäm wia nu de näakjste elsta Sän? Wie weeten, Jesus wia de elsta Sän von siene Mame. Un dan kunn de näakjsta Sän nu veleicht de Veauntwuatunk oppnämen. Veleicht haft hee lota uk. Wie finjen soone Beschriewungen nich soo krakjt. Oba aus Jesus, Jesus wia Maria äa elsta Sän, un aus de elsta Sän deed Jesus Veauntwuatunk oppnämen fa siene Mame. Dee siene Fäa to stonen, dee siene to halpen. Un daut Baste fa dee siene to finjen. Un hee wist daut, dis Jinja, dis Johanes, hee sach daut, daut dee stunt aun fa waut rajcht wia. Dee jeef nich no. Dee bleef bie am un kjikjt daut de Lenj, waut doa passieren deed. Un Johanes, daut uk nich waut sennen gaunz kloa wia, waut hia aula passieren deed un waut de Uasoak doavon wia, nä? Kaun sennen een bät een Droom jewast, ooda een bät, hee wist dan noch nich, daut Jesus wudd vom Doot oppstonen, wan Jesus daut uk aul jesajcht haud, daut hee wudd. Oba bie aul däm, Johanes wist, daut Jesus jleicht am, un hee bleef dicht bie am. Hee wia available. Hee wia available. Hee wia reed, om fa Jesus waut doonen. Un nu krakjt dise Stund wia daut Jesus siene Mame sikj om dee kjemmad. Waut kunn Jesus bäta finjen aus een Maun, waut doa werkjlich interessieet wia jewast, om to deenen, fa am to läwen, es Johanes. Un dan siene Mame, waut doa soon vebroaknet, truajet Hoat haud. Un dee nu kunn bie soon trua Jinja sennen un doa unja Schutz. Hee wudd daut haben von eene väl bätre Städ aunjeseenen aus en äa ieejnet Hus met äare ieejne Kjinja. De Schutz, waut de Mame nu brucken deed, daut wia waut Johanes nich kunn aunfangen. Woarschienlich. Jesus, hee jeef waut om Rom. Jesus jeef waut om Rom. Ekj well nu noch eemol toom Schluss noch eemol dän Varsch läsen, waut wie ieescht toom Aunfank hauden. Un daut es ut Jesaja 53, Varsch 5. But he was wounded for our transgressions. He was bruised for our iniquities. The chastisement of our peace was upon him, and with his stripes we are healed. Daut es werkjlich, daut es Woarheit. Hee es vewunt worden fa mie un fa die. Hee es jekwält worden wäajen onse Schult, onse iniquities. De Strof, waut mie trafen deed, neem hee opp sikj. Daut es werkjlich, daut es Woarheit. Daut es werkjlich passieet. Dit äwa 2000 Joa trigj, dit es werkjlich passieet. Un dan, nu kjennen du un ekj dit frie nämen. And with his stripes we are healed. Met daut waut am oppjelajcht wort, met dee Strof, doaderch sent wie jeheelt. Doaderch daut hee de Schläaj kjrieech, sent wie jesunt. Wie sent jeheelt. Hee neem dee, hee kjrieech dee, hee neem dee. Un doaderch sent du un ekj jeheelt. Woo scheen, woo scheen. Well wie Gott bloos lowen, priesen. Jieda Dach. Well wie ons bloos jieda Dach doa nenn loten, nich bloos krakjt aun Stelle Friedach, aun Good Friday. Well wie ons derch de Tiet, well wie jieda Dach emma von freschen doaraun denkjen, waut Jesus doa jekost haft, waut fa eene Leew hee fa mie un fa die haft. Soo aus hee fa Johanes haud hee eene Leew, hee wia däm goot, hee es mie un die uk goot. Well wie doa derch ons Läwen aun lowen un priesen un danken, fa waut hee jedonen haft. Daut es emma wada von freschen, daut ons daut wichtja un wichtja woat derch daut Läwen, un daut wie doafäa läwen doonen, daut wie wellen nu uk sien trua Jinja sennen. Noch een Jebäd toom Schluss. Himmlischa Voda, wie danken die fa dien Wuat, fa de Woarheit. Wie danken die, Lord, fa daut du Har best äwa onse Seelen aus diene Kjinja. Un Har, wie danken die, Jesus Christus, fa daut du doa aum Kjriez deetst stoawen, daut du dän gaunzen Wajch gonen deetst, un waut daut nu fa ons deit, daut du daut jedonen hast, daut aula oppjenomen hast, daut jeft ons Fräd, daut heelt onse Seelen, ons jrieset Hoat. Es eene Heilunk, es eene Vejäwunk, un doa dank wie die gaunz besonda fa. Wurscht du bloos en jiedem eenen von onse Hoaten daut bloos wada läwendja moaken en dise Oostatiet, waut die daut jekost haft un waut fa eene Leew du to ons hast. Soo aus daut sajcht, soo aus du Johanes goot wieescht, dän Jinja waut du goot wieescht, soo best du ons uk goot jewast un noch vondoag. Wie danken die fa dise Jnodentiet. Froag die bloos om dien Säajen en jiedem eenen von ons. Wurscht ons säajnen un met ons sennen derch disen Dach, es ons Jebäd. Amen. Gott säajen met jiedem eenen. Years I spent in vanity and pride, caring not my Lord was crucified, knowing not it was for me he died on Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. By God's word at last my sin I learned. Then I trembled at the love I'd spurned, till my guilty soul imploring turned to Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Now I've given to Jesus everything. Now I gladly own him as my King. Now my raptured soul can only sing of Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary. Oh, the love that drew salvation's plan. Oh, the grace that brought it down to man. Oh, the mighty gulf that God did span at Calvary. Mercy there was great and grace was free. Pardon there was multiplied to me. There my burdened soul found liberty at Calvary.